Social media platforms sing the phone liba e-pau sing amadi media farms sing the phone liba e-pau ani ki khenaba miyam da khanganaba All Manipur Working Journalists Union AMZO amadi Editors Guild Manipur anina miyam gi oiba awareness program pangthokkhre tangai fadaba leide haina Directorate of Information and Public Relations ki Director ngangom utamna pangthokkhre wafam asing ase Press Information Bureau Regional Office Imphal na sindana Art and Culture, Youth Affairs and Sports amadi Cyber Security Awareness haiba hiramda North AOC da laiba Hotel Imphal sangai hol da pangthokhiba nongmagi oiba media workshop thoramda phongdokhibani Vande Mataram saisa kalone na pangthokhiba thoramda da Directorate of Information and Public Relations ge Director ngangom utam MCS PIB Imphal Government of India ge Indian Information Service IIS Dr. Ingam Pame All Manipur Working Journalists Union ge President Asem Bhakta amadi Editors Guild Manipur ge Secretary General Yumnam Rupa Chandra Singh Miyoi Singh asina Chief Guest President amadi Guest of Honor oina sarukyaki thoramada da ngangom utamna makha taraduna hauzik ke matamda mobile phone gi matengna social media platform singda kuda ki oiba e-pau thagatpa asina miyam da e-pau khangalabasu marik chumba pau oidaba amadi thagaliba pau aduna leibak irang thokanba amadi khatna trainabagi thogdok kayasu thokale Maramasina Prazamiam da social media the Fongliba Pow Madi, media farm sing the Ningtina Yang Silabamatung Marichum the Fongliba E Pow Anigi Ketnaba Sing, EZM Amadi Amzoni Namiking Changduna, Miam Goiba Awareness Program Pangthokkhre tangai for the Balade Haiki. Masidanatana, Laibakama the integrity Purakpa Haibasi, Prazamiam get Tamoida emotional ki oiba integrity ama Semgat Pachangi, Masida Art and Culture Amasung Sanaro Kayana, Apun Magi Mari Amasagat Pada Atoba Thodang Kaya Supiri. Chairagasida, cyber security kamari lenaba, ngasi thokliba crime sing, cyber crime sing asidagisu, hai sing na chatpa matam oire haiba wafam sing phongdoki. Hawziki jolsida mayam ngasai tamur ko na jol rapo parli hai la iba misinformation ki fake news ki la ibi fake news fake news misinformation adu makatta misinformation nattaba Atum beri information di oyaga incomplete information jom kurang dingai oye. Aduna media ka pena press conference kari kerata oga. Wana ngom tanda video recording lo video sima pe kide. Aduga keno pena isa na taraga na roma taraga iyaga cakki lo sima. Mar ka pe akiyo pawe media ke press conference oga. Keno di mi kunna Mi kundugi mamangay na nangba mana point ilaga sa kibose hayeng khabar kunda koma tanzane amata manade khabar roi kene roi batas